Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Y bon bini un biaha mas den un otro episode di Ata Talks About. Manera ya nos a caba pa esaki ta di 5 episode cu esaki ta un podcast series caminda nos ta siña conoce un tiki mas di Aruba Tourism Authority. Of course, nos ta bay get up close and personal cu diferente key team members nan di diferente departamento di ATA. Anto mas cu claro awe nos tin e PR and Communication Department hunto cu nos. Prome ku nos kuminsá, prome ku nos introdusí tur hende, nos ta kòrda un ratu bèk riba e promé episodes nan kaminda nos a touch base riba myths, misconceptions, struktura di ata en general. Nos a haña sa hopi kos kon kos ta eigenlijk hinká den otro, kon kosnan ta funshoná, kon kosnan mester kana. I desde siman pasá nos a haña un chèns pa siña konosé un tiki mas di serka esnan ku ta trahando den e team, den e organisacion di Aruba Tourism Authority. Y awe nos tin e opportunity di tin e PR and Communications team. Shady, Marisol, Rudolfo, bon bini. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, bosan tin título nan dilanti boso nomber, hopi great. Ando tin bia nan ta asina largo of juist mucho cortico cu ami por corda ki título boso tin, que mi ta duna boso e opportunity di Bosa bisa bon bini, introduci boso mes, Laga nos sa kiko boso ta hasi, anto no, nos ta kick it from there. Bon tardi Tristan. Um, mi nomber ta Shady Dijkhoff Feliciano. Ami de Communications Manager na Aruba Tourism Authority. Dus mi ta dirigi um, equipo di Public Relations y Communications um, for di HQ, pero pa un riba un forma global. Nos lo papia over di esei mas aki rato, pero just pa nabo un preview di kiko eigenlijk Ta mi título y kiko mi ta engargá kuné. No, paso, of course, aki nan tin un departamento di PR and Communications, pero no ta esei so tin. Ki nos bai get un tiki mas deep den esei, nos bai dive un poko den esei. Sigur ku si. Marisol, Yes. pa esnan ku no sa, Marisol ta esun ku eigenlijk ta tras di e camera, pero nunca e camera ta sentí den tur episode. En awe por fin nos tin e honor ku nos por tin Marisol huntu ku nos riba camera den e episode di awe. Yes, esei ta korekto. Um, mi ta kontento di ta na e banda aki um, e siman aki. Um, dus manera bo menshoná, mi nomber ta Marisol Sanchez Maldonado. Mi ta um, parti di e ekipo ku ta enkargá ku PR i communication. Den e kaso aki e parti lokal, dus corporate communication, dus enfokando riba inisiativanan ku ta tuma lugá na Aruba, pero tambe pa kompartí na Aruba kosnan ku ta tuma lugá internashonalmente. Great, great, great. Bon bini Marisol, anto mi ta kontento ku tur hende por wak awor aki. Ken, behalve ami, ken mas ta tras di e podcast series aki di Ata? Ata Talks About. Rudolfo, bon bini. Danki, danki Tristan. Um, pesnan ku no konosé mi ainda, mi nòmber ta uh, Rudolfo Dirks. Um, den Ata praktikamente mi ta un di e karganan di mas nobo. Um, i mi ta okupando e posishon di PR and Communication Specialist. Great, great, great. Bo di bo ta un di esunnan mas nobo ora aki na ATA. Bisa nos kiko esei ke men. New kid on the block. New kid on the block. Um, bon, um, ja, manera tur young professionals, despues di X kantidat di aña, bo ta buska un kambio den bo karera. Anto esei tambe tabata den mi kaso. Um, pa sinku aña largo um, mi a labora komo digital marketing manager pa un kadena di hotel aki na Aruba. Um, pero dado momento mi ke mas, mi ke sigui krese. I um, bon, den e team di Shady ta falta un persona um, pa maneha cierto areasnan di e departamento. Um, m'a haci un yamada, despues di yamada bin dos, tres interview y asina m'a join e team dinamico di ATA. Awesome. Oh, mi ta kere namens tur hende bon bini na ATA. Danki, danki. Great, great. Um, Marisol, abo tampoco no tin mucho tempo na ATA, no? No, ami ta Mi ta relativamente nobo tambe, dus um, Rodolfo kita mi spot di New Kid on the Block. Pero sí, dus mi tambe kuminsá e aña aki. Despues di a traha diferente, den diferente área di turismo pa e último shete añanan. Un tiki, un tiki touch base aki aya, konosé parti di hotel, konosé parti di tu, tour company, tambe parti di gobièrnu. Anto ora ki mi ta na ATA e ora, shete aña despues. Awesome. Mi ta hopi interesa di sa mas. Por ta no new kid on the block, pero still a kid on the block, Shady. Sigur ku si. Bon, tu kere kuantu aña? Well, I'ma speak. I'ma speak. I'ma speak, okay. No, pero abo mag ti konta nos. Kuantu aña Sigur. bo tin, bo no tin tiki tempo na ATA. Sí, no, eigenlijk mi ta haciendo 20 aña na ATA. Mi mester bisa proudly mi, un, mi promé trabou i echt trabou trabou. Semper den PR en communications. Dus mi a mak mi hopi kos. Dus eh, ATA por gobierno i ATA su generis. Dus mi tin hopi ku mi lo por kompartí i konta, depende kuantu bo ta skucha. Pero sí, semper entusiast i ku e pashon. Mi ta kere esei a bin bèk dilanti Den varios conversacion pero e pasion y e e candela ainda ta ey, dus p'esey mi ta ey ainda y mi ta enjoy, mi ta disfruta cada momento y purba di siña y mi a wak hopi cosnan, cosnan hopi bon, crisisnan den mundo cu mi a wak e ultimo añanan, vooral e ultimo aña, pero mi mester bisa cu nos ta semper contento di welcome e new kids on the block, so nan ta trece un otro angulo sigur pa nos, den PR esey ta algo hopi dinamico cu nos mester di dje. Dus definitely semper willing y open pa siña y scucha di esunnan nobo tambe. Dus tin hopi manera di haci cosnan si bo ke keda haci nan manera bo a haci nan antes paso el a succeed pero mi ta kere semper bo mester keda open pa cosnan nobo paso mundo ta cambia. Ja, esey definitely mundo no ta para keto. Manera mi ta kere mi a bisa siman pasa tambe unico cos constante den bida ta cambio. Sigur. Entonces esey mi ta kere tur hende ya sea bo ta costuma cune pero bo tin acepta. No, great. Boso dos, Marisol, Rudolf, mi ta wak boso. Boso a boso te relativamente um, um, recien na ATA. Kon ta bayendo? Nos a, nos a usa teoria di un par di biaha di dor ku ta tiki hende homber nan mag bai prome. Hey, kon ku boso ke? Ami ta, ami ta all pro anything. Mi ta uni mi mes na e 30%. No, um, ja, e ta bayendo bon. Mi por bisa ku pa mi e kambio a sinta mi bon. E ta un honor i sigur un orguyo di por traha pa mi pais Aruba i prinsipalmente den e área di merkadeo kual pa mi ta esun di mas haltu si bo ta papia den merkadea e destination ku ta Aruba. Mi ta ocupa mi mes diariamente cu varios trabou, varios tareanan, pero mi ta kere na final di dia e ta bin na un resultado conhunto di un team completo. Ja. Bo ta buscando un challenge diferente, un challenge nobo. Bo ta, bo ta sinti cu bo haña esei awor aki. Mi sa cu no ta mucho tempo bo tin, pero... Sigur cu si. Djis na pa mi nabo un ehempel chikito. Na mi trabou anterior, practicamente mi tabata maneha unicamente social media, Facebook, Instagram y Twitter. Anto dado momento e ta ocho ora henter dia tras di bo computer, upload portret, skibi, that's it. No tin niun variashon. Ja. Dus tur dia mesun kos. Awo ke den ata, mi ròl ta hopi mas amplio, mas mas hancho. I e trabounan ta mas challenging. Ja. Mi tin mi tin mi ta handle praktikamente e portafolio di influencers. Mi ta handle Aruba Product Update. I semanalmente nos tin kontakto ku nos PR agenciesnan den eksterior. Mi ta brainstorm huntu ku full ekipo di marketing. Mi ta bo sa manera nan a bisa den e ultimo e podcastnan riba Rosgas. Pero e ta dushi, e ta dushi. Tur dia tin algo diferente, anto esei ta hasi e trabou mas placentero. No, e mundo ku boso no solamente bibando den, pero ku boso ta traha den ta hopi dinámiko. Anto mi kere esei ta un di e kosnan ku bo ta keda skucha bèk di tur e gèstnan ku ta ta tei. Kon bo mester ta kla pa por manehá kambio, kon bo por switch den trabou, kon bo por hasi diferente tipo di trabou pa por asina bo sa excel anto keda trese kos resultadonan dilanti. Sigur ku si. Marisol bo tampoko, no mucho tempo. Kon esei kon ta bayendo awor aki? Ki diferensia pa bo ta e diferensianan mas grandi ku bo ta riparando entre e trabou ku bo tin awor aki na ATA ku esunnan ku bo ta tin anterior? Bon, mi ta kere e eigenlijk pa mi e parti principal ta e hecho cu awoki bo ta trahando pa bo isla. Dus esey ta ta loke mi ta ta kia tambe. Mi ta haña hopi great di por a ervaar diferente companias, mi a siña masha hopi mes, pero mi ta haña great awoki cosnan cu mi por a siña den transcurso di añanan cu mi por aplica bek den un forma pa mi isla. Dus cu mi ta sinti mi no ta trahando pa un compania so, mi no ta trahando pa e, ban bisa pa un, pa un grupo, pero mi ta trahando eigenlijk pa bienestar no solamente di ata, pero eigenlijk uiteindelijk di e shen y pico mil hendenan cu ta biba na Aruba. Anto mi ta kere esey ta hopi importante cu tin bia nos no ta, nos mes por ta aden, no ta para keto na tur momento cu loke cu nos ta haciendo tin un impacto asina grandi riba nos hendenan, riba nos bienestar y riba nos futuro. Ja, bo pone hopi bon den perspectiva. Ke men hopi bia nos ta pensa nos traha pa organisacion, nos hasi un tarea, pero eigenlijk manera bo ta bisa nos ta traha pa 110.000 hende. Ke men loke bo ta hasi sumamente importante, tin bia direct, tin bia indirect, pero pa 110.000 hende, echt p'e pais. Dus, no, contento ku bo ta mira of esei pa bo ta loke ta, bo sa, no solamente atrae bo, pero motiva bo tambe pa sigui hasi bo trabou. Sigur ku si. Shady, bo menciona ku bo mak mi hopi kos den e ultimo 20 añanan. Kiko eigenlijk ta sigui pusha abo pa bo keda? Bo a menshoná bo tin e pashon, e kandela ainda ta bo sa burning. Kon bo ta make sure e kandela aki sigui burn? Mi ta kere ta bai bek loke Marisol a bisa. E ta eigenlijk bo purpose, no? Bo propósito di kon bo ta hasiel. Bo no ta hasié pa bo hefenan, bo no ta hasié Ni pa un salario eigenlijk, pero e ta pa al final del dia ta kiko abo ta logra, ki impacto abo ta hasi riba bo pais. E ta bai bek na shin 10.000 hendenan. Ku kada kos chikito, ku kada kosnan ku bo por hasi ta influencia i ta impacta, pasobra nos tur e no ta sekreto ku nos ta biba di turismo. Nos por wak hopi, nos por plania, nos por analisa hopi parti di diversificacion, pero uiteindelijk nos ta einan ainda di turismo. Dus era make the best out of it y den parti di mi trabou ta imagen di Aruba. Ta make sure cu e imagen di Aruba eyfo ta ta up to standard y esey ta esey tin hopi factor. Tin hopi factor na Aruba cu eigenlijk hopi hende no ta consciente di nos tur eigenlijk ta trahando pa Aruba den un lugar, un manera of otro. E ta e seguridad, e ta e servicio, e ta e producto. Dus um, mi mester bisa, bayendo back, e ta propósito pa kiko bo ta hasi loke bo ta hasi. Dus, yeah. Ja, nos tur tin dianan ku nos ta, oh my God, it's a lot. Pasobra e preshon ta hopi. Vooral despues di pandemia, bo sa, nos tin ku recover kon nos ta bai hasi esei. Pero mi ta kere si bo sa pa kiko bo ta hasi ele, it becomes easy. Ja. Mi ke si, mi ke touch un pregunta mas ku ta, bo sa, keda na riba e tópiko un tiki personal. Mi ta hasi pregunta aki pasobra mi ta hopi interesá di sa si loke bo a studia uiteindelijk ta pone ku bo ta den sierto posishonnan. Òf ku pa sierto trabounan bo tin ku hasi sierto estudionan pa bo ta einan. Ja, of course si bo ke bira dòkter bo tin ku bai studia medisina. Esei ta a given. Pero mi pregunta pregunta Hospitality and tourism, e ta da, e ta da parti di boso, bo sa, curriculo of e ta da algo cu, of boso haci un studie completamente diferente anto land den e industry? Mi, Who wants to go mi first? Si bo kier. All right. Ami haci hospitality management na Merca. E ta eigenlijk semper loke mi ta kier y communications a bin, pasobra e ta parti di loke mi ta haci y loke ta tin na e momento ey. Pero mi mester bisa cu E ta na bo e mindset di ta service oriented. Den mi caso amo studia na New Orleans, un lugar cu hopi hende no ta studia, pero un di e motibonan cu mi a escoge ta paso e no ta mescos cu Aruba, pero e dependency riba turismo ta hopi Hopi similar. alto, ja. Dus mi no sa si boso conoce, pero e ta hopi riba events, riba conferencianan. Dus ami a usa mi momento di a studia pa sponge, mi ta te sponge, dus mi a gara hopi experiencianan di wak kico. Mi a volunteer pa tur cos cu bo por imagina bo, di tur festival, conferencesnan. Pero pa mi a wak kico ta e mindset y e service orientation. Den mi caso, dus e hospitality mindset definitely, communications, pero mi no ta kere cu tur ora ta necesario pa bo tin e background di hospitality. Pero, y bayendo back na con bo ta recruit, mi ta kere awendia, si bo ke traha den industria, bo ta hire for attitude. Y no tur ora skills. Dus, Laat me jump in mesora. Bo ta sinti esaki a cambia di tempo pa cuminsa con nan ta recruit tempo na ya cu awo con recruiting tambe? Mi ta kere sigur cu si. Pasobra e trabou cu ta hopi ora nan, ta eigenlijk e ta hopi varia, e ta diverso, ta ora nan cu manera no bo a toca den ultimo tema nan, e viahamento, no ta tur ora, e ta den weekend, e ta bo ta mes momento family nan time. Di bo famia. Ke men e ta actitud, e ta e willingness cu bo kier pa bay dilanti. Pasobra no tin placa, it's not a 8 to 5 job. Esey nos ta bisa na momento cu nos ta interview tambe. Esaki ta bo mester ta willing pa go extra mile. No, Esaki avisa ta você sei bohor. que no ta 8 from 8 to 8 to 5? Okay. Si. Bo ta prepara. Y despues mi bisa am tres na ama haya chance di hasi mi MBA akinan na Aruba while I was working 10 years ago. So e ta mas pa bo tin helicopter view di mas haciendo international tourism tambe. Pero si e ta yuda, pero mi no ta kere cu bo mester tin hospitality management background pa bo por hasi trabou aki. Pero bo mester tin actitud, willingness y a purpose. Ja. Bai ser bon. Marisol? Bon, den mi caso tambe toevallig, of no toevallig tambe, mi a hasi mi bachelor de International Tourism Management akinan na Aruba mes eigenlijk. Pero mi no a scohe paso, mane Shady ta asina di call to it. Ami a scohe paso mi eigenlijk no ta sigur cu mi kier hasi. Dus ora mi a caba colegio, mi di, "Ok, mi ta bay give it a try, paso ta akinan, anto mientras mi ta dicidi kico mi kier." Pero el a end up di ta e richting cu mi a end up ta sigui bay den djele throughout eigenlijk. Dus ora cu m'a bay Hulanda despues pa mi master, m'a bin back. Mi master ta un poco mas breed tambe, dus international management e ora, no e parti di turismo, pero tur mi trabou nan ta relata na turismo. Dus kisas mi a gana mi mes, cu e no ta Of por ta subconsciously bo ta sa. Si, mi ta kere cu esey, pero mi ke bisa si, cu mi ta kere mi ta di acuerdo cu Shady den parti, zowel e parti di comunicacion, pero tambe e parti, eigenlijk tur trabou na ATA, bo actitud ta sumamente importante. Kisas pa cierto posicion financiero, por ehempel, bo mester un cierto background of, pero hopi otro posicion e no ta necesariamente e titulo, e educacion, e bo experiencia tambe y bo actitud definitivamente, pasobra bo ta traha cu hopi hende, bo mester por comunica cu otro personanan, bo mester por deal cu e bon dianan y e mal dianan tambe cu coleganan por tin, pero tambe cu hendenan cu bo ta face out there. Dus mi ta kere e ta yuda, pero e no ta tur cos. Yeah, definitely. Okay. Rodolfo? Den mi caso, mi a studia International Business and Languages na Hulanda, cu un minor den Import-Export, dus un area full diferente. Pero toch cu un parti di marketing. Anto esey tabata e edge pa mi a bin back Aruba, anto traha pa hotel, den mundo di departamento di marketing. Y den hotel, m'a siña aprecia y gusta turismo. Mi ta kere si bo ta traha cu amor y pasion den bo trabou, bo ta siña stima mas departamento y trabou nan. Anto bra, despues cu m'a cambia pa ATA, y awor mi ta on the other side of the table. Y awor mi a siña na stima e destinacion aun mas. Anto esey pa mi ta e amor cu mi tin pa turismo. Y mi ta kere, si mi uni mi mes na Marisol Shady, bo mester tin e right mentality y actitud pa haci e trabou cu amor y pasion pa bo pais. No, great. Di con mi ta haci pregunta aki tur ora, ami mes mi background den accounting. Mi no ta den e field di accounting at all. Fun fact, dia mi a cuminsa den accounting na Hulanda, dus mi a traha pa un big four firm nan. Ta tin coleganan cu a cuminsa mes un aña cu mi, mes un pareu cu nos. Anto, mi ta surprise di tende nan background. Dus ta tin obviously hendenan cu ta tin background in accounting tambe, pero ta tin hendenan cu ta tin background in hospitality. Mi ta wow, anto pa bin bira accountant con esey ta bay. Of hendenan cu a caba VWO, anto, bo nan a cuminsa traha tambe ke men e nan ta mustra cu bo no mester tin e background precies pa cierto cosnan, pero cu bo the right attitude, manera bo ta bisa. Pasion, anto mente habri, mi ta kere, bo sa, bo pas. Den diferente funcion na diferente organisacion. Dus, Honestamente, Tristan, ami ta kere bo educacion ta bo fundeshi. Esey si. Ami no ta kere cu e ta juist semper, pasobra hopi na asina yong no ta tur ora bo sa ki bo kier. Pero cu bo tin esey, e ta yuda bo, e ta un stepping stone pa drenta un caminda, enton ora por ta explora y bisa exacto loke mi kier haci. No, mi ta eens cu bo. Ami ta echt kere cu, ya, of course, si bo ta bay bira un dokter, esey no ta e option. Pero si riba cierto areanan mi ta kere e ta e e ta e stap pa bo yega e next level. Ja, e ta bo fundeshi, ta yuda bo pensa tambe. Dus um, kon pa pensa, kon pa struktura bo pensamentonan den un forma mas mihó. Alright. No, thanks pa share ku nos, um, no solamente boso background, pero tambe tiki di boso mes. Ami ke jump awor aki den boso departamento. Um, ami ta bisa PR and Communications, mi no sa kon boso mes ta yam'é. Um, boso ta un team di tres of boso ta mas? Contame un tiki mas. Well, basically na Aruba nos ta dos persona ku ta handle international. Marisol ta mas on a local level. Pero mi sa bisa ku besides a nos dos tin un team backbone basta basta amplio i fonan ku ta nos merkadonan. Manera wòrdu touch den otro podcastnan, nos tin diferente agenciesnan internacionalmente ku nos ta traha ku nan. Nos merkado mas grandi ta Merka, manera boso tur sa. Nos tin agensianan òf nos tin representantenan den PR den diferente merkadonan. Por por ehèmpel na Europa, na Latinoamérika nos tin nos PR agencies nan mes na Argentina, Brazil, Chile i Colombia. Na Europa nos tin nos representashonnan na Italia, UK, Hulanda, Alemania y nos PR agency mas grandi ta esun di Merca. Dus nos tin eigenlijk legs nan tur caminda na unda nan ta yuda nos y e mercadonan cu na unda Aruba ta presente tambe den mercadeo. Dus nos ta nos ta make sure nos ta inanan, dus tur iniciativa, tur activacion, tur contenido cu nos papia di dje di Aruba ta den e diferente mercadonan. Anto con boso ta manage esaki? Dus mi ta imagina mi boso ta kinan, nan ta ayanan. Cada mercado tin su diferente audience, con bo ta speak to nan, con ki message bo ta deliver to nan. Dus, hibami, hibami den un dia di bo, un di boso dianan. Contami con esaki ta bai. Pasobra ami ta hopi, awor aki mi ta hopi curioso, pa mi no bisa caweta. Ban cuminsa cu ta diferente time zone, ta diferente idioma, ta diferente mercado, ta diferente hende. Dus einan caba bo tin, bo tin hopi factornan cu, cu bo tin cu considera. Pero si, dus nos di vanuit HQ a nos ta duna directives, nos ta duna strategie di PR and Communications. Mi ta just naba un ehempel, awe mainta nos ta tin un meeting, un content meeting cu nos agencianan di Europa, na unda nan ta presenta na nos, ok, esaki ta loke nos ta besi den juni, juli y augustus. A base di directives cu anos ta duna nan, nos ta bisa nan, ok, juni ta Wellness Month, august ta Romance Month. Dus esey ta enfokenan principal, bijvoorbeeld, pero tur loke bo tin cu purba localisa, E contenido cu abo ta haci, pasobra bijvoorbeeld por ta den UK tin algo diferente cu ta pasando. Dus nan tur, nan tin nan mesun freedom pa haci cierto cona, pero nan tin cu sigui nos directions nan. Na Merca tambe nos ta tin un call un rato pasa, dus na unda nan ta pasa over di tur loke nos ta haciendo, tur e press groups nan cu por ta nos por elabora mas laat un tiki riba dje, e influencers nan cu ta biniendo. Dus Latinoamerica tambe nos tin tur dje nos call cu nan. Dus na unda ku nos ta sigui nan, dus nos tin un action list ku nos ta pasa dor di dje kiko ta deliverables nan, kiko anos di HQ tin ku manda nan, kon nan ta raportá. Nan ta raportá un bes pa luna, tur luna riba nan balor di PR. Dus tur loke nos ta hasi nos ta midi. Rudolfo tin e honor di mester traha riba e raportnan aki tur luna. Dus na unda ta sifras i sifras i sifras i na unda nos ta midi nos mes kada kada fin di luna pero kada aña tambe pa nos wak oke kiko nos ta hasiendo, kiko a traha, kiko no a traha. Un aña di crisis con bo ta compare. Dus ta hopi detalles cu hopi hende no sa, pero mi ta kere ta e contenido y e imagen cu nos ta make sure cu ta out there y e y semper purba di tin algo di ta papiando positivamente di e isla. No, si mi ta kere hopi hende ta kere cu e conan ta sali automatisch. No. Dus no, e conan bunita di Aruba, ah no, hende bin hende bin vakantie papia bon, eh, así ta e headline cu ta bai sali. E ta parti di dje, pero nos tin hopi te maken. Ok. Mi mester bisa. Shady Rodolfo, bo ta toca e parti internacional. Dus, bo menciona influencers. Rodolfo, esey ta parti cu ta cay bou di bo, ma comprende? Sí. Conta nos un poco con, con esaki ta bay, como ta deal cu nan. De kere hende tin un pensamento tras di influencers, nan ta, nan ta un, un grupo cu, bo sa, ta demanding, pero at the same time, e ta add value. Sigur ku si. Dus por ta bo por konta nos kon bo eksperensia ta. Bon, e ta un e ta un challenge tur dia. Bo mesa e e fenomeno di influencer, Dia pa dia ta bira mas exigente. Pero mi ta kere nos meta primordial ta ricibi mas sin cu tin cu duna hopi. Bisando esey, e nan ta caminda cu mi experticio di negociacion ta bin aden. Ora cu tin un influencer request, e ta drenta via mi. Atrabes di un plataforma mi ta hasi un research, mi ta wak ken e ta, mi ta wak su sifrasnan, mi ta wak kon hopi influensia e tin si e bin Aruba i kiko tur nos por logra di haña for djele trahando ku nele. Mayoria request ta bin for di Merka of for di Latam of Europe. Mi ta hasi manera mi bisa e research, anto despues mi ta duna bek mi advis. Mi rekomendashon si e ta un go o un no go. Despues e ta bai na stap twee, na e paso dos, kaminda ku mi ta bai traha huntu ku un otro un otro departamento den trade. Nan ta esun ku enkargá pa traha full e schedule. Dus e ora nan ta esun ku ta bai aserká partnersnan na Aruba, dus hotelnan, restaurantnan, tour operatorsnan, pa krea un itinerary pa duna e influencer e eksperensia máksimo di Aruba. Na kaminda ku ora ku nan bai bèk, nan ta promote Aruba atraves di nan social media, nan Facebook òf Instagram. Pero mientras tanto nos ta sera ku nan un semi kontrakt. Dus nos ta bisa bo sa, bo ta hañando esaki fe nos, pero nos ke tres, kuater post na kambio. Bo tin ku hasi uso di e hashtagsnan. Pa nos hopi importante ta e engagement rate ku mi ta kalkulá. Pasobra esei ta e sifra ku nos ta mira ku e influencer ta hinka bèk den kontestá e preguntanan na un hende ku ke sa di Aruba òf ku ta rekomendá nos sierto kamindanan. Anto despues ora ku ful esei pasa, mi trabou tras di kortina ta kontinuá. Pasobra ami ta bai saka ful e I value ku ta ku ta e influencer, Influencer value, value, juist. Kaminda ku nos ta wak kiko tur di un balor su estadia na Aruba a sali ku bo ta bisa si nos mester a paga esaki nos mester a paga. Ja. Pero mayoria bes, manera mi manera splika, nos ta purba saka mas sin ku tin ku duna hopi. Ja. Antora e I value tambe ta hopi importante kaminda ku esei ta kaminda ku nos ta midi Si e e influencer ta exitoso pa nos of no. Ja. Anto, ken ta e influencer ku ta tin mas éxito so far pa ata? Boso tin esei Bon, nan ta hopi. top of mind? Nan ta hopi, pero si mi por bisa un resien resien, nos tabata tin Lars Walker, un Red Bull sponsored athlete ku a bin duna na De Highwinds. Highwinds. Si. Si mi por djis duna un sifra, Djis na cuatro post so cu el a pone, ya caba nos tin un, nos ta papia di un I value di 45 mil dollar. Wow. Dus Anto, nan- esey ta above average. Of esey ta, Above- e ta, e sigur, ta above sigur, expectations. E ta above expectations, sigur cu si. Ok. Dus Ok, pa nos, great. esey pa, pa, pa nos ya caba esey ta un, un, un influencer exitoso. Ja, hopi Tambe great. Tristan mester menciona cu nos ta pone, nos ta pone amount nan, pero semper nan ta overperform. Si bo Ah, bisa bon. nan 5 post, tin ora bo ta haya 10, tin ora bo ta haya 15, paso esei, esei ta duna nos e satisfaccion ke men nan ta hayando un bon experiencia. Because by the end of the day PR, anto esei ta hopi importante pa menciona, ta e experiencia ku e hende ta haya ora ta bay skibi, paso anos no ta paga un hende pa skibi un artikel. Ja. Dus PR ta letterlijk nos ta make sure ku nos ta invita nan on a press trip. Y mi ta kere den otro episodio lo bay un tiki mas deep den esey, pero nos ta make sure cu nos, nos e programa ta interesante, pero a, a nos no por bisa nan, ok, wou bo skibi di esey. Ja. Esey no, nos no por garantisa nunca exposure. Ta nan opinion. Exacto. Uiteindelijk bo ke pa nan Dus trece p'esey nos ta dilanti. make sure cu experiencia ta the best of the best pa nan por bay skibi, pasobra esey ta haci el credible, Ja. e storianan cu nan ta skibi. O si nos papia di esunnan ku a bai bon, mi ta suponé tin tripsnan ku no a bai bon òf influencersnan ku no a perform manera boso ke. Anto kon boso ta ga om ku kosnan asina? Bo sa? Òf Aruba ta asina dushi ku. E no sa pasa kasi. Ja. E no sa pasa. Mi ta kere riba nivel di prensa bo ta bo ta haya hendenan un tiki mas demanding ku ta nan ta puntra algun kos anto ora nan nan bai skibi no ke ta un mal exposure pero nan ta skibi un par di kos diferente ku nos lo expect pero malo malo mi no den mi binti añanan mi no echt wak esei. Well, ban bati riba palo. Eso. So what? Awor, prome cu mi puntra Marisol over di su experiencia cu Marisol tin e parti local bou di dje, of cu ta take care di dje. Prome cu nos bay over esey. Ki ki ta un highlight pa bo di un press moment of un press release of un articulo cu a sali cu a keda cerca bo semper? Mi ta kere tin varios. Mi ta kere ta ta hopi, bo mester bisa stunts nan cu nos yegi haci hopi caminda. Hopi di nos por ta por corda eventonan cu nos ta ta haci na New York. Bijvoorbeeld Times Square. Ja, take over. Of un Super Bowl. Of bo sa cosnan hopi importante, pero mi ta kere un di mi highlights mi ta kere ultimo añanan nos a haci un iCamp, un influencer camp. 2018 si mi no ta hera. Na unda nos a blow away, nos a invita influencersnan di tur mercado, tres. Nos a tin un total di 15 kinan. Nos a haci programanan echt experiential. Nos a hopi riba experiencia, nos a haci cosnan, nos a bay riba nan, nos a bay cu nan riba un rif, nos a haci un barbecue arubiano cu nan, nos a haci un setup riba beach di breakfast. Dus mi ta kere tin hopi aspecto, mi ta bayendo por ta hopi esunnan hopi recien, Pero mi ta keda kada bes ku nos por showcase, anto mi ta kere e highlight restan ta ku ora bo wak e smile, anto e komentario ku bo skucha, e ta e no ta matter di kua merkado e ta bin, pero e ta gewoon e ta duna bo satisfakshon pasobra bo sa ku bo a logra loke bo a pone bo mes na dje. Ya, ya. E ta e ta e resultado ku boso ta deseando, kisas asta el a beat expectations. Sigur ku si. I ta importante pa menshoná pa kada hende komprondé ku nos tur ta parti di dje. Nos ta traha na ata, nos tin e honor di ta hasi esei, pero tur Tur granito ta contribui na esaki. Tur e servicio, tur e hendenan cu nan topa ta haci un diferencia pa nan. Awesome. Bo a menciona stunt, aki rato mi ta puntra bo over un update di un stunt recien. Ay, ay, ay. Pero prome, Marisol, e parti local, mi tin cu imagina cu abo ta scribi press releases cu sali den corant. Si, anto, actually hopi hende ta tin e percepcion cu okay, un hende cu ta traha den PR na Aruba, en general, pero na ata, an ta press release So mi lo ta skibi prácticamente paso kiko otro. Dus bo no tin, nos no ta star bij stil eigenlijk atrobe door di importancia di turismo. E trabou ta partí den tres pida eigenlijk si mi por partí asina of ami ta partí asina. E ta e parti di duna informacion, e ta e parti di yuda educa, pero tambe ta e parti di engage. Mi no sa kon bo bisa engage na papiamento. No tin un palabra exacto. Nos ta multilingual na Pero Aruba. Dus. básicamente Y nos ta den e industria turístico. Nos mester por adapta na tur e turistanan cu ta bini cu ta papia diferente lenguahe. So ami ta cool. Sí. Dus, pero básicamente esei ta e tres puntonan principal. Dus e parti di informa berdad ta e press releasenan, por ehempel. Pero e ora si nos wak e podcast aki, por ehempel, tin e proposito di e parti di educa, pero tambe e parti di engage. Dus hunto ku esaki nos tin diferente inisiativanan ku ta tumando lugá den e transkurso di e aña aki ku no i tambe algun ku nos ta planeando pa otro aña. Pakiko atrobe nos ta bolbe yega i mi ta sinti mi ta mane mi ta kuminsá zona mane un un manera nan ta bisa na spañó un disko rayado. E importansia di turismo ta hasi ku nos tur mester ta konsiente di manera Shei di bisa, por ta nos ta set up un plan, pero tur e hendenan ku e turista ta topa na kaminda, esunnan ke ta topa paso ta geschedule, paso nan tin un tur ku nan, pero tambe esun ku pa tur kasualidat e ta sinta na e mesa bandi dje ta bebiendo un kòfi. Anto nos ta tin biaha por ta lubida ku nos tur tin un impakto asina grandi bèk riba e eksperiensia dje turista ku e ora bèk ta bin riba si su eksperiensia ta ta bon. Por ta e turista aki lo bin bek y si e no bin bek mes e e lo duna e positive word of mouth einan cu ta bin bek e ora pa nos como como isla y como residentenan di Aruba. Ja, nan ta fungi como nos ambasadornan. Sí, E sí. fonan. Sí. Dus e momento cu nan la bay for di Aruba bay bek cas, esey ta uiteindelijk loke nos ke, no? Mas di e ambassadors nee cu ta bay papia pa Aruba, pa ata, en ta haci e trabou pa nos eigenlijk. Sí. Pero ultimadamente tambe importante ta pa nos corda cu nos mes ta nos mes un ambassadors tambe. Dus e no ta solamente e bellman na e hotel, e persona cu ta traha den F&B, e housekeeper, e front desk, pasobra hopi bia nos ta pensa turismo, esey ta loke nos ta pensa. Ja, esunnan cu ta direct Esunnan cu in ta contact, direct ja. of esunnan cu ta front of the house, pero e ta asina hopi mas. Dus como parti di loke nos ta haciendo tambe ta pa pone un tiki mas atencion riba e otro areanan cu kisas normal hende no ta pensa tipicamente como parti di turismo. Y purba di trece e chispa y e pasion y cu tin pa turismo. Hopi hende bisa por ta servicio no ta mescos cu ta pa meia back of e hospitalidad. Dus den diferente iniciativa purbando di recorda nan of di cende e chispa back, semper y cuando manteniendo cu cos ta cambia, mundo ta cambia, por ta e cantidad di hotel of restaurant cu nos tin no ta mescos, mesun cantidad cu nos tin pa meia, cierto caminda nan cu nos por como ATA, dus nos ta, mi kier mane, mane bo conversacion cu Ranella, cu Patrick, nos ta duna nos feedback den diferente momento y nos lo kier ta mas cerca di nos comunidad tambe pa nos por ricibi nan feedback tambe. Tin cos cu no ta cay den nos scope, mi kier say tin biaha ta un tiki moeilijk pa diferencia, pero semper y cuando ta importante cu nos por ricibi feedback aki y yuda unda cu por pa sigui informa, sigui educa y sigui engage nos comunidad. Kico ta challenges mas grandi cu bo ta encontrando awor aki? Dus, so nos ta tocando tema di, ok, nos tin cu concientisa tur na Aruba over kico nos ta, of kico ATA ta hasi, pero tambe con nan rol, con importante nan rol ta. Mi ta imagina tin hopi cos cu, o sea, uiteindelijk nos ta human beings, anto no tur ora nos ta contento cu algo ta bay, dus esey mi ta imagina un challenge. Pero kico ta e challenges cu bo ta bisa, hey, o sea, sabi te cuando cu ta bin riba mi camino, anto mi tin cu tackle na pa nos por, o sea, nos por sigui e saca e mensahe pa yega tur hende. Mi ta kere e ta e parti di hopi biaha nos ta des manera ta bisa nos ta sinti, ok, nos tin, nos tur tin frustracion cu cos cu ta pasa y no ta kinan so, mi ta kere tur caminda tin esey. Anto tin biaha orina, ok, bo ta wak ATA ta hasi un anuncio, ATA ta saca mi shey di, sorry, mi ta bay tresele prome cu tres tan tresele, mi ta bay trece e maleta nan back gewoon como un ehempel. Bay mi dilanti. Maar bay bo dilanti, pues, un forma perfecto eigenlijk pa splica cu internacionalmente esaki a wordo splica, ban bisa, si mi mag usa e palabra corectamente, el a wordo saca internacionalmente, pero localmente, ora el a wordo traduci, na caminda hopi hende a djis lesa e heading. Anto e heading ta bisa Aruba ta paga maleta pa tur bishitante, portanto, den ora bo lesa ariba ariba te cu 31 di december. Dus nos cuminsa haya yen di email, yen di message cu boso sa cuanto mil turista ta bin pa luna, kier e $60, nan a saca miyones nan cu Aruba lo ta pagando. Anto nos mes no a eigenlijk para keto pensa cu el a wordo percibi asina, pasobra no ta asina. Ta tin un time frame specific, ta tin un cantidad maximo. Dus toch mi ta sinti kisas ta door cu nos tin asina hopi tempo di turismo caba como destinacion, kisas cu turismo cu ta bin desaroyo, cu e desaroyo cu nos tur sa cu tin momento nan di frustracion cu ta bin erbij, si mi imagina me asina, cu ta hasi cu tin hende nan cu no ta contento in momento nan cu e ta bin, ban bisa, ten costa di, por ehempel, beach nan cu ta disponibel pa mi, despues por ta ta mas dificil pa acceder na cos asina. Pero atrobe, e ta, mi ta kere, e ta un bottling up di frustracion di diferente cos. Anto na ya, bo ta wak, ATA ta gastando placa na maleta, do bo ta haya hende nan cu ta bisa bo, pero placa e por awor usa pa paga debe di Aruba. Of e placa e por awor usa pa e recorte di ambtenaar nan, of cos asina. Dus e ta hopi biaha eigenlijk e challenge nan e no ta echt directamente cu nos, pero ta mas hende ta aprovecha e momento pa saca nan frustracion nan. Pa saca nan concern nan, nan preocupacion nan, y e preocupacion ta valido, pero djis ora atrobe, p'esey nos tin cu informa, educa y engage pa hende comprende, ok, berdad, esaki ta scope di ATA, esaki ta rol di ATA, ok, a base di esaki, berdad, ATA por tuma responsabilidad pa aki, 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 esaki no. Dus eigenlijk esey te. Dus, pero eventualmente mi ta kere nos a logra splica si e proposito di e maleta. Ah, mas mi ta puro di wak e positive, no? Cual sali fo. Claro, nos ninguno kier un negativity riba algo, bo nos saca, nos ta kere cu ta algo successful. Pero den caso cu at least bo ta un chance pa scucha kico hende ta pensa y bisa, anto a base esaki mi ta supone, mi no mag assume, pero mi ta supone cu bo ta planea pa next time tin un otro manera of un otro, bo un con pa trece dilanti of at least tuma tur esaki into consideration, anto e siguiente maleta cu bay sali, cu bo lo haci. Sin e backlash ku kisas a bini lokalmente. Sí, sí, mi ta kere definitivamente. Kedando riba e tópiko di maleta, Shady, mi ker puntra bo, bo tin un update pa nos? Sigur ku sí. Pa esunnan ku a vòlg e storia, ayera ta ta último dia pa submission, 31 di mei ta ta e último dia ku bo por a pone bo nòmber pa bo ta pa bo apliká pa wòrdu verifiká pa te ku bo por biaha 31 di desèmber. Mi mester bisa, nos a haya mas ku 5000 hende ku a tabata interesá. Wow. Again, mi ke mi ke reenforsá ku ora bon ta sinku shen so nos lo a cover, nos lo cover. I esei ainda tin ku bai pasa dor di su su verification. Ke men nos tin un kompania ku ta bai wak si di bèrdat e hendenan ke kumpli ku tur e kriterio ku nos a pone. Pasobra hende no ta lora ta lesa e fine printsnan. Dus pero mi mester bisa esei ta hopi importante pa bisa i Hopi mas importante, mi mester bisa bo ku nos a saka mas ku nuebeshen artíkulo nos a haya komo exposure i nos PR value te ku un rato pasá tabata 2.2 mion. Ja, dus esei, esei tabata mi follow up question. Nos a papia di e I value and of course pa un campaign mane dus e maleta tin un PR value. Um, si mi puntra, from a scale from 1 to 10, kon contento bo ta ku un PR value asina? Super. 2.2 mion ta hopi. No, dus na final di dia nos por bisa ku tabata un, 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 un stunt, un kampaña successful, un, un PR value impagabel. Mi ke men niun hende lo bai saka algo asina i zomaar. Anto, um, ja, ta tin su mishaps, pero nos por corrigeer. Anto mi ta kere na final di dia tur hende ta comprende tambe um, e kampaña, anto su, su propósito. I mi mester bisa Tristan, besides e PR value, loke pa nos ta hopi importante, tabata ku nos a kaptura 5000 email di hende ku eigenlijk ta biniendo Aruba. Dus no ta hende ku a book, kier book of a wak Aruba, pero hendenan ku eigenlijk ta biniendo. Dus door di esei tambe nos ta nos ta bezig ku un pilot na unda ku nos ta bai manda e ta un email um ECRM strategy manera nos ta yam'e den nos tourism slang, na unda ku nos lo target e hendenan ki specifically. Anto bisa nan, ok, falta tres dia pa bo bin Aruba, esaki ta e actividadnan cu nos tin, esaki ta e restaurantnan cu nos tin, dus e ora pa nos por bay bek na nos objetivo, un di nos objetivonan principal cu ta increase on island spend. Dus besides e PR, nos a usa e momento aki tambe pa captura e email di e hendenan cu ta biniendo. Dus esey ta Again, ta mas que do, yeah. Ta, ja, e dos punto miljoen ta solamente riba balor, pero si bo bai wak ta hopi mas que sei. Ja, ja, so sei uiteindelijk daarbij translate den eh, ja, seng den saco. Tourism credits. Ja, exactly. Shady, 20 aña na ata. Mi ta imagina ku bo rol a cambia. Por ta mas ku un bia, bo ta tin diferente ròl. Pa vários motibu. Un, of course, abo den bo karera bo ke sigui krese, bo ke mas challenges. Pero tambe ata a switch di ta un government entity pa un SG, un sui generis. Pero tambe bai op een gegeven moment di un DMO pa un DMMO. Mi no ni sa unda pa mi kuminsá di puntra bo kon kiko tur a pasa, anto kon bo sa bo a ga om ku tur e kambio nei, òf kiko ta de challenges nan, òf kiko ta e kosnan ku bo ta bisa hey, bo sa mester a bo sa kambia mi mentalidat òf mi attitude pa mi por a sigui manehá. Dus e lege nan abo pa konta nos kon e e transformation di dia bo kuminsá te awor aki, kon e evolution ei di bo bo ròl a a bai. Mi mester bisa ku aunke semper, kasi semper ta bobo bisa den PR and Communications, semper mi ta tin un, esunnan ku konosé mi hopi di serka sa ku semper produkto ta ta mi pashon. Dus na momento ku nos a kambia pa DMMO, I was happy souiso, pero mi mester bisa den mi ròl tempu mi tabata den gobièrnu ku mi tabata un PR coordinator, Semper mi ta ta haya e projects of mi ta ta haya of mi ta ta gara e projectsnan di national awareness. Esei ta algo ku mi ta ta enkantá besides just traha ku grupo. Mi ta ta volunteer pa duna presentation na skol pasobra semper tòg mi a kere i di di hopi yòn i di hopi na komienso di mi karera mi ta ta sa kon importante ta. Pasobra ta supply and demand. Nos por keda merkadiá pero si nos no tin nada pa merkadiá aki dies aña Dus ami semper, mi vision semper anyways tabata um, mi no tabata sa na e momento ku lo lo yama DMMO. Esei tabata algo nobo pa mi ku nos a siña na kaminda. Pero semper produkto tabata mi, tabata mi pashon tambe besides PR and communication. Dus pa mi e tabata un, e tabata un, un step hopi lógiko, pasobra mi ta kere komo destinashon nos tin ku keda traha riba nos produkto. Um, nos ten, nos tin hopi aña den turismo, dus nos mester traha riba e calidad. Anto mi, mi mester bisa ku um, ma tende boso papia di certification programs siman pasá, mi mester bisa ku honor i hopi orguyo tata un di mi babynan. Dus tata mi baby di awor desaroyá, paso Sowieso mi ta den PR communications, pero ami ta semper ta esun cu ta enfoca y pusha pa product. Dus pa mi, ora cu e cambio pasa, super happy. Den nos trabou di tur dia e no a cambia tur cos, pasobra semper nos a keda PR, e producto ta semper nos ta ta dun'e su importancia. Pero si como persona y como Shady na ata mi ta ta hopi happy, pasobra semper mi a kere cu esey mester pasa. Ja, great, great, great pa tende. Y mi ta echt sinti e pasion, eh. E no ta solamente, bo sa cu bo bis'é, pero mi ta sintié. Y mi ta spera cu tur hende cu ta scucha of wak por sintié tambe, pasobra e ta, gana di bis'é ta contagioso. Mi ta E bai ta sali, contagioso. mi ta bai sali kinan mi ta solicita na ata. E wowonan ta bria ora papia di, ora ke papia di dje. No, great. Rodolfo, nos a papia di influencers. Ami ke sa, esaki ta un trend awor aki, bo ta kere ta un kos ku ta bai last long? Bo sa mi ta kere el a kuminsá un par di aña pasá. Mi ta kere awor aki tambe dor di e pandemic el a krese mas pasobra ku hende kier kuminsá biaha bèk. Dora nan a wak esaki kisas el a develop den e temporada ku nan ta na kas ban buska un otro merkado ban Ban bira un influencer, ban kuminsá biaha rònt mundu, ban ban konosé mundu. Dus mi ta mak mei i manera mi ta bobe bisa, pa ata bo no mester tin un mion followers. No, pa mi importante ta i mi ta kere pa ata tambe ta engagement, loke ku nos ta pidi Mayoria bes ta pa e influencer engage cu su publico. Conta di Aruba. Bo ta bin Aruba, nos ta ofrece bo hopi, hopi cos, un experiencia inolvidabel. Dus di, di nos banda nos kier pa bo conta bo experiencia, paso ora cu bo bai bek, esaki ta cambiando cu e, e, e campaña ta bin aden, the Aruba Effect mester keda. The Aruba Effect, love it. O influencer, ta un kos ku bo sa anda bo ta bezig kuné awor ki tin otro trendsnan ku bo ta wak afó ku bo ta bisa hey maybe esaki ta algo ku mi ta bai add na mi na mi day to day, e ta bai bira algo den mi portfolio di trabou ku mi tin ku bai bo sa paga mas tinu riba dje of hasi mas research riba dje ku nos ta bisa bo ta bai inkorpor'é. Bo sa awor kinan Influencer ta basta ocupa caba ta e ta bo sa Aruba ta den un ventaha cu nos no tin cu sali busca influencer, nos no tin cu sali busca celebrities pa haci e promocion pa nos. Nan ta cana kibra cerca nos, nan ta yega cerca nos cu e request. Anto mi ta kere voorlopig pa awo siempre y cuando bo por tweak hier en daar. Pero mi ta kere pa awo e trend aki e ta pa basta tempo y dia pa dia e ta creciendo pasobra ya bo tin e generacion nobo cu tambe ta creciendo nan tambe ta volg social media y ya mi ta gewoon wardando wak ki dia tin un otro platform cu ta bay nace cu tambe nos mester cuminsa volg e ora ey. Pero pa awo mi man ta basta yen cu influencers. Ando cu dos luna di, bo sa, di trabou mi ta kere, e ta yen caba ke men. Ban, ban lag'é asina mi ta kere, no? Marisol, um, ban sigui riba e parti di, di bo trabou local. Um, kiko ta kosnan ku nos por bai kuminsá, sa wak mas of um, ku nos tin ku bai paga tino riba dje? Bon, mi ta kere casual n'e momento aki nos a caba di extende un, un campaña cu, of un campaña no, den e caso aki un encuesta, e percepcion local di turismo. Eigenlijk e deadline tabata ta prome di juni, pero a dicidi di extende e fecha. E motibo pa esaki nos kier haya mas hopi respondents posibel. Nos a yega pa bisa e target caba, pero ta sinti since e ta un tema Atrobe e disco rayado un tema asina importante pasobra nos tur ta depende di turismo cu ta haci cu nos a dicidi di extendele nos ta tin un tiki tempo extra prome cu mester ban bisa bay entrega esaki dus a dicidi di extendele dus mi ta invita tur persona cu ta scuchando pa bay riba e pagina di Aruba Tourism Authority esey ta nos pagina corporativo anto ariba tin un link pa un encuesta unda cu yorinan bo lo por yena bo opinion riba turismo, di bo percepcion di turismo como residente di Aruba. Esaki ta algo cu a worde haci caba na 2018. Na 2018 lo a worde haci den un formato diferente, pasobra 18 di maart a bay diferente centro di bario, diferente lugar y a bay, ya, anketera e hendenan eynan. E biaha aki nos a purba haci e mas hopi posibel. Digital. Esaki eigenlijk no ta algo ku ta kai bou di mi. E ta e bo ta kòrda e departamento ku siman pasá su nòmber tabata hopi largo, ku tabata Strategy, Planning and Research. Dus nan ta enkargá ku esaki i mi ta sigur ku ora ku nan tambe bin den nan episodio nan lo por konta mas over di e enkuesta aki i i otronan tambe ku nos nos ta bezig kuné. Pero si Pakiko nos ta bezig pushando asina hopi kuné? Ta paso nos kier haña e sentimento einan di nos residentenan. I a kaba ban bisa den e komentarionan ku nos ta haña, bo ta wak atrobe diferente frustrashonnan ku mi a menshoná promé. Pero nos ta kontento di por risibí e feedback einan, e komentarionan ei, pasobra nos pensa hopi biaha no tin un espasio pa e pa e kombersashon ei tuma lugá. Hopi biaha hendenan ta sinti ok, pero seka ken mi ta bai bai pone mi mi keho òf mi complaint? Bo no ta por ta bo ta bai skibi un remitido den korant i hende ta hasi esei ainda òf por ta bo ta bai skibi un artíkulo erover, pero hopi biaha te einan e ta keda. Dus nos kier purba wak ku kiko mas nos por hasi ku e informashon kiko nos ta risibiendo. Atrobe tin kosnan ku ta kai way outside e scope di ata, pero si tin kosnan ku tòg ta den nos man, nos lo kier hasi uso di di e informashon aki pa por hasi algu kuné, ku por e ora duna tur hende e sentimentu tambe bèk di, ok, mi mi feedback ta wòrdu, e ta valuable, nos e ta wòrdu apresiá i algu ta wòrdu hasí bèk kuné. Nos kier pa tur hende sinti Ku nan opinion tambe ta importante, nan opinion tambe ta válido. Ja, kòrda bon, shen i djes hende riba Aruba, nos ta hasiendo esaki pa boso, boso pa nos. Dus let me add to that, boso subi e website di ATA i buska enkuesta, yen'é. Facebook, Facebook. Riba Facebook. Unda mas? Básicamente nos ta probando di laga e link, e ta un link di Qualtrics, pero lag'é gewoon biba riba nos Facebook. Nos a purba pone QR codes diferente caminda tambe, pero mi ta kere semper ei djis e click di e link ta e ta e version di mas fácil. Ja, sí. Ok. Hasi esei, anto bon drop boso feedback. E ta super valuable pa henter e team di ata i pa Aruba at the end of the day. Sherry, bo menshoná na kuminsamentu ta mai hopi interesante bo di bo a mak mi hopi krisis den bo karera na ata. Enton mi mes eventjes mester a para ketu un rato en pensa kua ta e krisisnan. Mi a kai riba 911, bo 911 no, 911, ku ta 911? 911, bo ta tin Natalie Holloway, of course e pandemia. Kiko pa bo a sobresalí den kada bia ku bosnan a sa take care di un crisis of handle un crisis? Kiko ta e kosnan ku sa uiteindelijk ta keda ku bo anto bo ta wow? Mi ta kere ku e pandemia kambia bida di nos tur. Vooral di mi, mi mester bisa. Crisis ta hopi biaha textbook. Ban hasi un training, ban hasi un simulation. Actually, binti binti nos ta tin un simulation planeá ku a resultá den loke el a resultá. Nos a bib'é tur dia. Tresnan ta ta dianan super largo, mi no mi no sa ni unda pa konta eigenlijk. Mi me bayendo bek eventjes na Natalie Holloway. Esei ta ta hopi resien den mi karera, dus e ta ta un otro tipo di crisis ku pa nos ta ta grandi pasobra ta ta hopi riba persepshon i hopi riba PR imágen. Esei ta ta bo bo por bisa e ta un otro diferente tipo di crisis, pero pandemia tabata hendenan muriendo, hendenan ku a stòp di biaha, mundo a dal sera. No, Tur esei kos riba tabata lockdown. tur kos tabata keto. Mi no ta kere nunka nos kinan na mesa a pensa di ever eksperensiá un lockdown. I e ta ta algo ku ta asina nobo pa nos tur, pasobra ya nos a prepará den, manera mi a bisa bo, textbook. Bo ta traha statement, bo ta traha ful un plan, pero ora bo ta bib'é ta algo ful otro. Mi mester bisa na mismo momento, i por zona hopi straño, e ta el a el a hasi mi un otro persona. Mi ta kere den e ultimo dos añanan mi a krese ku bo por puntra kualke kolega mi ta kere, pasobra nos mester a nos a nos a ta enkargá ku e parti di komunikashon. Y no solamente, y definitely no na Aruba, pero eyfo. Dus cada momento cu ta tin cambionan, cada momento cu ora nos a dicidi di habri, di ora cu nos a dicidi di, di cera, tur cos a cambia. Dus, manera mi a bisa no ta e oranan largo so, pero comunica, comunica, comunica. Dus website, statementsnan cu nos a duna tur hende, like, timely. Mi por bisa bo e, e djestre, e dia djestres ei, mardugá nos ta ta mandando statement. Pa tur hende sa ku bo sa, nos ta serando. Anto, bo mi ta papiando i ainda mi ta sinti ke ta surreal, pasobra ta ta momentonan hopi largo. Mi ta ta tin tambe, mi ta ta parti di crisis team, e parti di komunikatsie, dus di duna advis. Dus mi tabata bai Coronella, dus meetingnan tur dia. Na bestuurskantoor, duna unda bo ta scucha, pasobra e ta first hand info tambe, no? Te loke nos ta comunica, nos ta bay habri frontera aki, nos ta bay habri otro, kico ta e kico ta e risk cu bo por haya. Dus prepara nos mes riba tur aspecto kico lo por bin. Pero mi por bisa cu a base di feedback, y no ta ami ta papia, pero nos partnersnan, Aruba a haci hopi bon den comunica. Y mi no ta bay take all the credit, of course, pasobra ta un team inmenso nos tras di PR agencies, nos ta tin un, ban pone Christian, mi tin un crisis expert riba mi WhatsApp. Dus, ok, kiko nos ta haci awo? Kiko nos ta comunica? Dus, y tambe pasobra nos partnersnan a depende riba esey. Dus ta cosnan hopi importante cu nos a haci y duna feedback y mi mester bisa recovery. Hopi hende stima Aruba y e posicionamento di Aruba di tur e añanan ta importante, pero mi ta kere nos tabata sa di comunica bayendo back na e safety and health information cu nos a duna cu hende a sinti. Hopi hende ta bisa ya mi tin cu test, pero e testmento e ora di drenta, hopi hende ta sinti nan safe ora di drenta. Dus mi ta bisa all in all, e tabata un experiencia diferente, pero cu a haci, mi ta kere tur hende cu a biba cerca di e crisis e a haci un hende diferente awe. No, mi ke Sowieso, bisa bo masha danki pa tur e tempo ku bo hinka pa make sure ku bo sa nos keda on the ball ku e komunikashon ku hende sinti ku Aruba ta the place to be as soon as we can be there. Pasobra nos a topa diferente hende ku a bini bek anto nan ta bisa nos as soon ku Aruba por a habri nos a disidi di bin Aruba pasobra that's our second home. Anto nan, por ta nan no tin un cas aki nan, pero they feel that. Anto nos a touch e tema aki den algun episodes atras. Kiko ta pone bo sinti na cas? Ora bo ta sinti bo safe. Sí. Anto esei ta loke boso, i tur e partners nan, tur e stakeholders nan, tur hende a make sure ku esei ta the number one. Be safe, let's welcome everybody I back. mi mester bisa Tristan ku besides nos unit full ata a biba esaki i mi mester duna un shout out na nos customer care team. Ku ta esnan ku a pone nan mes available di weekends, den oranan di anochi, den oranan den dia. No ta, pa nos no ta tin dia liber pa kontestá tur e turistanan ku na momento ku nos a disidí di habri, kon mi ta habri, kon mi ta yena un ID card, kon mi ta kumpra e seguro, ki esta e tèst ki ta bon, e tèst ki no ta bon. Dus ta un team ku a traha hopi duro ei pecho af pa nan tur di di ta i mi ta bisa nan tur again nos ta nos tur a kontribuí na un Un recovery hopi positivo cu nos por bezig ta wak awor aki y nos ta nos tur ta hopi satisfecho di dje. No, great. Tur hende, thank you. Boso mag di ta proud di e trabou cu boso a haci, anto di caminda nos ta awor aki como Aruba, como pais, como destination. Ban purba di cabe riba un high note, ban pasa e crisis, anto wak kico ami mi tin algo por ta pa boso no leuk awor aki, pasobra ta beta unexpected, pero mi tin algo leuk ku mi tin gana di try out. Kiko ta e e headline ku nos ta looking forward di tin e aña aki? Dus boso ta traha ku goals, boso tin expectations, boso tin kosnan ku boso ke meet, targets, etcetera. Kiko ta headlines ku boso tin gana di wak den den outletsnan efo? I nos por pensa riba headlines, nos por nos por pensa riba trending hashtags, riba kua plataforma. Please share. Ami por bisa un recuperacion di 100% pa Aruba como destinacion turistico safe na unda cu nos por resalta nos nos loke nos ta bende tur dia cu ta nos beachnan, nos hendenan. Pasobra by the end of the day loke nos ta loke nos ta ta loke e experiencia cu e hende ta duna. Dus si anos nos calidad di bida ta ta bon nos por sigui duna e e E calor humano ey y experiencia na cada un di nan. Dus recuperacion for sure. Ke men Aruba back in business 100% plus. Asina mes. All right. Any trending hashtags of headlines ku. Mi ta kere despues loke ku Shady bisa, mi ta bai back to the basic y mi ta kere mi ta keda ku hashtag one happy island. One happy island. Yes. As always. Marisol, ta wak bo. Ui, den mi caso, mi no tin un headline específico, pero sí mi ta spera cu na final di aña aki nos por tin un forma, diferente momento, unda cu nos lo ta mas cerca di nos comunidad. Unda ku nos por kuminsá sera e gap ku tin entre ata i komunidat, ku nan no ta wak nos manera e hendenan ku ta traha ku ta traha eiden ta hasi algu ku turismo, pero ku hende ta komprondé kiko nos ta hasi, ku hende ta komprondé ku no tur hende na ata ta hasi e mesun trabou, ku hende ta komprondé, mi ta kere ku e diferente myths i misconceptions ku awor a debunk kaba, pero tambe ku nos ta demostrá ku ta asina i ku nos ta. Laga tur hende sinti ku nan tambe ta parti di esaki. Ku esaki no ta solamente e hendenan ku ta traha físikamente na ATA na Aruba, ku ta traha den e merkadonan, pero ku eigenlijk e trabou ta pa e bienestar di nos tur. I mi ta keda usa e palabra bienestar, segun mi esei ta mi otro disko rayado. Pero paso e ta importante i e ta algu ku ami di bèrdat ta kere den djele. Mi ta kere mayoria di nos tin tin e mesun pensamentu einan. Dus eigenlijk pa mi e highlight pa fin di aña lo ta di por wak ku nos ta yega mas serka di di nos komunidat den persepshon, den den momentonan tangible tambe. Ja. Dus nos tin Tristan, algun mi mag idea yuda? kasi. Claro, feel free. Ah, mi lo Bo son wak e- team. Abo ta turismo. Abo ta turismo. There you go. I abo ta Aruba. I abo ta Aruba. Dus mi ta sinti men un campaña ta bay kick off soon. Sin, sin, sin cu nos sa. No sa mi un hint aki. No, danki, danki na boso pa splica, of pa duna nos at least e headlines nan cu nos mester look forward to. I, pero tambe Marisol, danki pa splica un poco mas di tambe e motibo pakico nos tin e, e podcast series aki. ATA Talks About e no ta djis pa nos papia di kiko ta pasando den e mundo di turismo, pero vooral kiko ATA ta haciendo como organisacion, kiko e hendenan di ATA ta haciendo, kiko nan rol ta, kiko ta e challengesnan ku nan ta enfrenta. I asina nos yega un tiki mas serka di tur hende na Aruba pa nos por comprende otro. I si mi por djis agrega algo, un last add na esei, dus e ta si kiko tur ATA ta hasiendo, pero atrobe ku mester yega bek na e parti di turismo en general, no? Hopi bia nos ta lubida e parti einan ku e no ta om ATA so. E ta ATA ta parti di djele, pero atrobe abo ta turismo, abo ta Aruba, dus e e geheel einan. Yes, mi ta kere sigur nos ta bay tende mas di esei. Prome ku mi clausura, mi kere punta boso, boso tin anything else ku boso tin gana di share prome ku nos? A mi tin un pregunta. Aha. Bo ta feel relaxed awe? Mi semper ta relaxed. Bo sa por ta pa por ta di paden e no ta mustra tur of e no ta sinti pero mi da hopi bia e e remarke mi abo semper ta relaxed. Si, tin otro cosnan den bida ku ta bo sa nos tine bon. Anto nos nos por ta trankil i nos por bo sa nos por nos mag ta relaxed. Boso ta relaxed? Sigur. Awor na I final. mi ta mi ta spera tambe ku Tristan bo ta inspired, bo ta inspirá pa loke nos a konta bo awe. I si, sigur ku si. Nos ta relaxed i inspired. No, ami sowieso ta inspirando. Mi ta spera ku nos reach mas hende efo ku wak i skucha e podcast ku nan tambe ta inspira i nan tambe ta motiva pa sa biba pa Aruba. Anto hasi e bon trabou ku boso ta hasiendo kaba i sigui kuné. Sigur ku si. Rodolfo, anything else? No, no. Contento. Okay. No, great, great, great. Marisol? Bai na e encuesta riba Aruba Tourism Authority su Facebook page pa nos por sa un tiki mas di boso percepcion como residente di Aruba di turismo. Boso bai riba Facebook, mi sa cu boso anda riba caba. Alright, no, danki Shairi, Marisol, Rodolfo, thanks pa ta hunto cu mi. Mi ta spera boso enjoy y Shairi manera bo puntra ami, mi ta spera boso tambe ta relax awor aki despues di episode. Sigur cu si. Alright, let me close it out. E podcast aki ta un produccion di ATA y Soppy Mix Studio. Danki na e production team, sound engineer y otro team members cu ta haci e podcast aki posibel. Awe bo sa wak ken ta tras di dje tambe. Bo ke sa algo mas di e episode aki of bo ke volg e otro episodesnan, follow nos riba social media y riba bo plataforma di podcast favorito. Si abo tin algo cu bo gani sa di dje, di ATA, of otro cos di ATA, of cosnan personal di e team membersnan di ATA, drop nos un message, comment, un DM. Danki pa tune in y till next time.